Hello guys, tini seng padi nalai wasa panang tanai aku tini mok kamera nang panai waterproof antani paito sopeka mok waterproof kamera mok kamera ku puja waterproof tin nalai mok kai bini cover mo orowo kamera dawoi seng tangki bisingo dai ronai so ya sana channel no tahu subscribe kai please subscribe kai bell icon chidong jahate next video norok tebunuk mana bagai ngetini ni bolok kai mono ang mo kamera no kamera angka GoPro Ultra HD mono ang kamera tangki bising ni tuyo oro dawi bini cover dawi tinonai let's go kamera no danai bini cover kamu kamera no bini cover dawi mana seng close kai dinai sawi totally camera seng bising dai pekha adi ongai camera ni bini lens yang ke din display tong bini mona ang tabuk tangki bisingo camera salu khaya koi rohnai camera seng pula sakang on khanya jai adi camera totally on khlaika kai kono nukmang na ni picture ro nugi tong hai hi anyango lens sakjang gai kamu camera na seng recording khaya koi tabuk tangki bisingo da seng pula sakang yago na hanai kini stand kaisa mo ga mobile ni stand se bluetooth device ganang jat mo stand no bono ang fit kai jeto tangki ni kutu ko hona ba oro thebanyo tangki bisingo dai honai tei camera bo already chalu kai honai ngepari nalainai tabono setup bai camera na haka stand na haka tabo jaga fitting khainai mo camera stand no bono tangki o dana bagai ko bujabo waterproof tui ni tam no bo sono tisawi phunuk man tangki bisingo abo bo sung saitong nalainai gasing already camera thepai paikha bemono tabo stand thepaka mo fologoi tangki bisingo dairo hanai haikai geno nai tumi soya kari ingkai guys mo ingkai tangki ni tui tangki o bisingo tabo camera bahai ke dano nai tongi camera dabai mani aglo o camera bo mahai ang already chalu khaijak nuknai ko getabo norok Ultra HD 4K camera no tangki bising damani nugnai norok nai tumi soya kari tei norok tabo subscribe khai please ani channel na subscribe khaji tei Facebook go follow khaji Facebook go follow khaji Facebook ni link description link go mannai ingkai nai dinarok oma hai kai ang sentence bisingo already dai rohoka camera tabuk sentence sambabona camera bisingo tui hapna aboni bagui tui bol khai saka kasamani bari mangkha haibana ang tiklai ko continue camera no tui bisingo no tonirika jodi recording rok ongoi no tongkha hingke ba tangki bisingni condition ba saimanai tei norok nugui mangka na camera hang tui bisingo rohorjak mo hingke 500 liter tangki ni bisingo tabuk camera dajak ang kona koni jotono recording khai tongo sentence ni bisingni hingke tabuk hingka ang tiklaini haka condition belai no kharap nugui mangka na norok camera ni pura ekdom tui jahap kainani camera to on no nuhuro haifano lilakliya stop ongoi thangkha tabuk khuloknainai fatafat samabo camera bisingo tui hapknani kha khlaio tabuk khuloknai khe sai mansinai fatafat yak yasa ongoi ang khulokma yang tongkha unobo mahike khuloknani ang chaitogoi tongo yasa yak bai ongoi khulokma yang tongkha kitsa chaitongmani bisingtwi ang tabuk khulokka stand ni norok nai tongri camera bo thak thangkha lilakliya
switch on no tong rukha tamo condition ga tingkha abo tabuk sawi manja kolong nanya nangnai gebona ang off on ni switch sinmani bising tibo bo off onglia bike off khanya nangsine bono bini condition bo tingkha tabuk norok haitongni asiri tui bwsuk hapkha bokong bisingo tui kwbangma hapthaka camera smooth sani yakse sithamai kana sinai norok tabang battery line khulogui camera no off khai satungo se phoranani machai tok sinai norok naidi ko battery ang khulogya khe bote off onglia battery khuloka bo off ongthaka condition belai kharap ongthaka Flipkart order rini hamani waterproof nei bokong waterproof camera to waterproof ya hingkai kintu tuio damani bising tipo siwi thangka bokong no bo ang waterproof hinui uansukmalia memory tongo ro memory bo sokogui mananai norok nukha na memory 16 GB tongmani amo nosto dang thangka saimalia abo teisa pran bai ulo use khaina jangnai norok camera ni charge point rogo tui hapthamaika lens rogo ekdom satung jing o tabuk bono phrannai norok naitongli choya kari samo bono cover ni switch ro tongo cover o onekdin no hapkhana hinui kha khlai ei je ang tabuk nangma sin phulukmani obo tui no tui hapkhana hinui ang uansukgui nahakha mo hingkai tabuk phranna nangnai jotono norok naitongli hingke ang phrannani chengkha already ekdom satung kutung o berai ripaika chair o riwui mo naidi tam nosto ongkha omo hingkai stand ni key omo hingkai camera omo hingkai stand hingkai mo hingkai 16 GB memory ikko norok nukha na tarpore guys ang tini norok no o video khai phunukmani karon hingka hingkai naidi norok o jaga o nukha nahi already tui bisingo running khai tongo tui bisingo bo o camera no use khai running khai tongo hingkai oro tisao tui bisingo tarmane no bo waterproof no borok proof khaina naio hingkai iko aro bo tongo o jaga iko norok nukha namo camera kaisa gana o tui phunukano iko norok nukmankha na omo already tui bisingo omo hai bokhorok o thupui bo thangjak hingka hingke borok aro bo proof khaina naio waterproof hinui waterproof bolte o je camera no cover rimani abo waterproof ni sago kintu abo waterproof ya tini ang saimaka ang test khainama bisingtwi saimaka hingke borok actually asol waterproof amo haiya borok just tamni bagui phunukka ang bo saimalia hingke norok amahai camera rok no tui bisingo use ta khaidi khajani takuk tei bo kwchang norok nukbai khana ani video ni bisingtwi norok ang haile tak khaijalangma di Flipkart order rini hama manui amo se waterproof tefo waisen tengi bising dairima nog nukha na amo hai obosta wngthaka bini logi o camera simi nosto ongya memory 16 GB kaisa nosto ongkha tei camera ni selfie ni bluetooth device bo kaisa nosto ongkha hingke norok saimankha na je waterproof phano abo just simple se abo kuno tui bising ban bising pukur bising kua bising ba syntex bising amo hai jaga rogo rohorjaknai camera ya mo only nong o watui sek puru rogo bike bai drive khai tongpuru rogo nini helmet ba nini bike rogo thepajak wngka hingkai o watui rok simi kisa kati bo asukse hingke syntex bising rogo nong datrung khaile paika karbar ang hai ningjak sinai hingke norok ani video full naima bagui belai no hambai malai ni next video o haino hai tini bagui aswkno jotono no khulumkha।